partner ang pag-urulayan ta manungod partner sa sarong OFW na 2 taon partner na may 7 bulan duman sa ibang nasyon Abroad? na igwa partner ning nawalat na partner dili tabi isa sa tuyang lugar. Pare-parehas. Makakaibahan tangunyan ang 2 lado partner si Marilyn Aringo ang nagrereklamo asin ang pagrereklamong si Annalyn Trilles. Marilyn, pirang taon ka mo naging magpartner ni Annalyn? 8 taon po. 8 taon ka mong nag-ibanan. nag-ibanan. Okay. Partner. So sa madaling sabi, 8 taon ka mong nag-ibanan, panuunin pagkamuot, bago ka nag-abroad. Nag-abroad ka, anong trabaho mo sa abroad? Sa abroad po, DH lang po. Sa Arong po. Sa Sabang Saudi po. Arabia. Opo. Duman sa 2 taon may 7 bulan, pirang bulan ka duman nagpadara. Sa 2 taon po talaga, bulan-bulan po talaga ako Sa laog ng 2 nagpapadara. taon. Opo. So, Sa karkulo mo, sa laog ng 2 taon, pira ang naipadara mo. ano po siguro, magti 300,000. 1,000. Ining pigpapadara mo para saan? Para po sa indang duwa kang aki ko po. Kasabay duman sa pangarap ning doan makapagpagibo nin sa diring harong. Opo, iyan po Okay. ang arang po na answer, ma'am. Ano po talaga totally dahil talaga po ako balak talaga ko magpaarong duman sa lugar ninda. Kaaram ko po Nabako mo ito daga. Bako ko ito po daga, saro pa po, aram ko po, dahil namuot ako sa iya kato, namuoton ako sa iya kato, dahil ko po kaput ang isip po da puso niya. So anong masasabi mo duman sa pigparapadaran niya da sa imong maabot kay mga 300,000? Ito pong tig padara niya sa kuya, tig paarongani po. Tapos so iba po, tig pabulong ko sa iya. Tapos sabi niya, tig kulam siya. Tig papabulong ko siya. Para So ibig sabihin, so obligasyon mo man na Bilang pagiging partner, tigibo tigibo mo. mo man. Yes po, tigigibo ko. So maliban sa paggastos sa pagduman sa aki niya, sa pagpabulong, sa pagparong, sain mo pa nagastos sa kwarta? Sa pagpa-hospital kang aki Oh, niya. basta ikan, habol mo ngunyan, gusto mong magsingil, duman sa mga pinadara mo na 300,000 sa kwintada mo, piraan gusto mong makabalik? So gastos po kang ano ko, kang inarong ko po. Pira. Bangat sobra po itong 200 po, 200. Okay. So, yung- Salado man ni ito po Annalyn, dyan po, sa resibo dahil ka po. mabayad. Dahil. Nata. Wala kang dapat ibayad. Kasi po, nagsakripisyo man ako sa aki niya. Ning 2 taon. Okay. Warang nilas pag na May hapot lang kwarta. ako partner. Na dangog mo po attorney and nasubaybayan so sa muyang mga pakikipag-uron-uron sa nagrereklamo buda sa pigreklamo. Ano po ang masasabi mo sa siring kayong sitwasyon? Actually, kay nang nagdadangog ako, medyo komplikado ang sitwasyon. So, araw kay ni na ang sabi itong harong nakatugdok sa daga kang magurang Pamilya, ni Annalyn. Annalyn. So, yan ang sitwasyon na yan, dahil yan mababago. So, kung ika tuminugdok sa sarong harong, sarong harong sa sarong daga, nabako mo man pag sa diri, ang apod kayan, builder in good faith. In good faith. Ano? So kung ika-builder in good faith, ginamit na kwarta sa pagpatugdok, kwarta ni Annalyn, Ni Marilyn. ni Marilyn. So itong kwartang ginamit na ito, pwede mo itong bawion. Okay. Ang problema mo lang, dahil bagayan nakatugdok. So kung nakatugdok yan, dahil mo man yan pwedeng Alsahon. alsahon Alsahon. sa nahiling ko. Konkreto eh. Medyo konkreto man. So igwang duwang sitwasyon na pigtatao dyan ang lay. Pabayadan, duman sa tinugdukan, or halion mo na dahil maapektuhan so daga. So sa ining iwal nindang duwa, kung ito babayadan, abo man niya magbayad. So ang option na lang ni Marilyn. Halion, so harong. halion so harong. Kaya pag ginali mo, Pag ginali mo ito, dahil mo naman mapapakinabangan. tagagabaw So, mo. iiyo yan ang lay dyan. Ngunyan, dahil nga ni harong naman ito, mag-uro na sa nasindang marhay na tultol. Pakuro-considerar na sana. Pakuro-considerar na sana. Igwa dyan na pigapod ng mga win-win solutions. Yan. So, So ang desisyon ni Marilyn da Annalyn makaso. Okay lang, sir. Aram mo nang makaso siya, kaso rin nagtaram ka. Sulas na nagampangan kami sa barangay. Sige, ay, mas nga isuprimero, sige niya na ang tatara. Makaso. Makaso siya. So, dahil ka mabayad, alaton mo na lang na magkaso. Okay. Marilyn, yan ang desisyon niya man. Magkaso ka na lang, taalaton nila. Ang pinaka-obreto partner ka sa tuyang programa, matabangan sinda. Actually- Meet halfway na dahil na mag-abot ng Actually, korte. iyo ko ta na sugustutan. Attorney Ian, Salamat pong marami. salamat ka sa imong panahon na Sa sinora. kada